Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lung khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swn tulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niamh keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei thaylana paloumei gaychamv. John kabamv 15, karian 9 khou rui 17. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Apu rui ata nzianmei kumcna ai ni nangniw ta nzian e. Aramzian lungc khou nangniw bam ni nai e. Ai Apu latdanv guay piuna kamei rui nzianmei lungc khou bammei kumcna nangniw ni alatdanv guay piu e thei, nangniw ai nzianmei lungc khou bam puni. Akhou naimei ramneila hei nangniw khou nai khang, kumna nangniw ramneila padik khang ai rui nangniw khou mi guay hei sa tuang e. Ai rui nangniw ta nzianmei kumcna nangniw khat khat ta nzian o, twmei hei atuang latdanv e. Meic ganv khat rui kapammei nunc khang theiloumei suang daihmei ramzian mak ge. Ai rui nangniw ta mi kumna sw o twna samei hei, nangniw piu e thei, nangniw hei apammei nunc the. Ai rui nangniw ta bang twna kauh dat mak khe, kalam thu bang nunc thu kakaipouc rui taanv bammei tei thay mak ge. Tiki ai rui nangniw ta apammei nunc twna kauh the. Kalam thu ai rui Apu khou rui chumei guay tei nangniw khou dinclou the. Nangniw rui ata kadah tu hamh e, tiki ai rui nangniw ta kadahlou the. Kumna nangniw tatna kathay, tingsaeng nai bam nimei thay nthai khang ai rui nangniw ta kadah langlou tuang e. Kum pwkhou nangniw rui Apu khou azanc khou neimei guay kamei rui tiilou puni. Nangniw khat khat ta nzianna bam diu khang mi latdanv guay hei nangniw khou tiilou tuang the. Hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu. Asei second Sunday of May, sixth Sunday of Easter. Mi tuang tingmik khou hei aniu guay rui na pui swmei kaguay ta nzianna, machunna, kaniw guay khang ningtowna rav kaloumei tingmik twna aniu rui na ngak bammei tingmik khou hei, aniu rui na Khrista tuang ramzian, kat patmei tuang ramzian tei, aniu pui nunc khou lianloumei ramzian tei aniu mata cham khou, atuang reyliangmei rum apui na bam khou, ai rui na 2000 reyliangmei restaurant apui now, ai rui na kasi bamei bam, reyliangmei bam hei apui kapam khou khwan e. Atuang reyliangmei school apui tuang nowganv suangpui bam, atuang reyliangmei dinhpey apui, atuang reyliangmei doctor apui, atuang thermometer apum chaekmei chumei zauhpui bam apui baanv, reyliangmei pam apui, ata puanrai tipiu reyliangmei apui, atuang gari reyliangmei apui, apui ting khou ai rui gari tuang reyliang e. Heina ram makmei mpeyna apui rui na, nang pui rui na gay kanmei tuang dinclou e, nchamlou e. Kamei rui na nzianna bu chakiu, aniu tei hei kabungc lungc khou nzianna pam puatlou lana aniu tei hei gaypui tuang thiak khou nchamlou ding e. Thuanc ku e apui, pui swmei nunc ta thuanc ku e, nangniw rui na ryanrana akhaeng lana nang na nunc khang rui twna phuamling ta nzian bammei khang ta daihna thuanc ku e. Ravguangc rui nangniw khang duan gay man gaymei, pum gay zay gaymei tiilou pu diu. Mi kandih khou hei thow kumhmei thu kapui tuang ramzian laatow makmei azuh nai e. Seidaw hei ravpian khou rui na nzian diakmei pui azuh ni kanac nunc guay ta galu duna tat kan the. Mei khang ta zaeng si e, kaniw tuang bumaengc ni Ravguangc zanc khou zaeng thakmei sw kan diu. Sadau tuang ravpian COVID-19 guang bammei ganv khou tabui thiak swna Mother's Day hei ngai nina cho twna maansei gay kakhan bam khwang e. Ai thu ngai zi e, tabui cho tiki mei tuang COVID lockdown khou, curfew khou, kariu zi bi zaeng khou rui na kakhan bam khwang e. Ngai nina de, pui tuang tingmik, aniu tuang ravsuai khou, aniu tuang nzianmei khou, aniu tuang lasa khou, nzian e twmei tei kadatlou khou, aniu tuang ravsuai khou ningtowlouna, kaniw tei hei Ravguangc ta thumc ku khou, kaniw khang rui Ravguangc ta sa karuh khou, pui tuang khaengloumei tuang charynmei tuang ramzian tei Ravguangc ramzian khou lialou e. Nzianmei twmei hei kazat baih baihna nai e. Gaanvsaekc thu, kapumc ti neihla khang, kalungning neihla khang na rui nzianmei nai e. Gaanvsaekc ruina, pochei puraeng kahaw khou na ruina nzianmei nai e. Gaanvsaekc ruina 2000 ta khou na ruina nzianmei nai e. Gaanvsaekc ruina, ai rui kahawmei guay thungh mak sa nzian ni twna bammei nai e. Nzian chang kalingmei khou tabui ta cho, kat bammei ramzian, khaengloumei ramzian tei hei, maansei kaguay ruina nzianmei tei hei phuna ta bam e, tari bam e. Aniu panty khou hei God tuang gaeng nimei tuang kahawmei tuang azuh nai e. Taktu takzang, pharik pheiban, heikum mak ki thei kaisamh gaymei, sendui senpa, mpeyna nai e. Tiki mei tei laatow sini, aniu khang neihlamei padik mak ge. Tari bam puni de, ganv khat ruina pampuatlou dumei khang ta, ganv khat ruina kadatloumei khang ta aniu rui kahaw e. Tabui cho tiki, maansei nunc tuang ram kahaw thu pian zat ni tu ramh mak ge. Nai bam kan ni de, maansei ganv khat ruina katuang rup rian kasiamhmei, ganv khat pu ruina ganv khat pui ruina, ganv khat ta nzian khang kasiamh thaumei hei, kaikhun paan kandiu khang nzianmei tei kage nai pi zaeng khou rui e. Nzianmei mak ge thei ramh tang mak ge. Nzianmei nai pi thei ruina kaguayna padik tang the. Aniu lungc khou phou bammei tei nzianmei ruina duaplou dat puni, akhatni titulou dat puni. Sei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan the. Apu rui ata nzianmei kumna, ai rui ni nangniw ta nzian e. Heikumna, ai rui nzianmei lungc khou tei bam o, twna Kaipouc Jisu Khrista rui salou e. Aniu ta nzianmei hei Ravguangc rui chwnmei e. Nzianmei twmei hei katuang latdanv daic liangmei e. Heikumbi zaeng khou ruina, khat khat ta nzian kari o. Mi tei hei atuang daic liangmei latdanv the, Kaipouc Jisu Khrista rui aniu khou salou du the. Nguay, karana ta nzianmei na ram makmei, ganv khat ta Ravguangc ruina nzianmei tuang ramzian tei lian pat ngam khang, Jisu Khrista rui salou the, nang rana nang ta nzianmei kumna, nang kai kai kaningmei ta nzian o salou e. Tiki aniu tuang ramzian hei guang tam makmei mpeyna nai de. Nowna gana kakhou, mi thei, nowpu kakhou, kai kaning khou, lungcham makmei community khou guang tam makmei mpeyna nai e. Aniu tuang action, aniu taanvmei ruaimei kaguay khou hei God gay di hei, tabui cho tiki, kalingmei ramzian tei, agape love twmei tei aniu phu tow ngam mak pi zaeng khou rui e. Aniu ruina thowkumhmei ta nzian ngam makmei azuh nai e, mpeyna nai e. Thow ruina aniu lung ti kabiulou cho, thow ruina aniu ta ganv patlou cho, thow ruina aniu ta guatlou cho. Mi thei, thow ruina aniu tei hei nzianlou makmei kaguay, latsi latrou saloumei kaguay ta aniu nzian ngam mak ge. Kaniw ta how rap e thei karaeng thau rap, kaniw ta how rap e thei takanmei tuang pary ta ningtow rap, kaniw ta how rap e thei aniu lung khou heikumna zauczihmei rui padikmei tuang nai e. Maansei lulungc the. Maansei lulungc thu kuaklou khang kung e. Thowkumhmei aniu lungc tei kabiuloumei ta, kaniw ta how tei ningtow da rap, pat kanmei tuang ruanri ta ningtow rap khang mei lung hei puammei tuang azuh nai e. Asei tuang gaychamv khou palou reymei khou tei aniu kinglou kan the. Paul ruina Zentelmei kaikhunc Cornelius, centurionmei, Rommei tuang rimei pang khou centurion akhat kai khou kamei ruina talou kan e. Ravguangc tuang gaychamv phungc guanglou kan e. Peter ruina mi kai khou tei guang datmei ganv khou, Bumaengh Nthanmei rui padiklou khang rav kalamlou kan the. Kumna Ravguangc ramzian tei meic kai kahun khou ta lialou kan the. Mi na samei kiu thu, Ravguangc ramzian hei gu sw ga sw makna meic kaguayna khang tiilou e. Katuang zaat khou na ram makmei, kakai kaikhunc khou na ram makmei, kaikhwang khou na ram makmei, mumei, haengmei, baengmei ta kadah makna Ravguangc ramzian hei meic guayna khang tiilou bam e. Katuang Bumaengh Nthanmei tei aniu khang mpeyna ga tuang makmei ramzian tei tiilou bam e. Katuang ramzian hei aniu ta khaklangmei tuang makna tiilou e. Kummei zaeng rui aniu ni khat khat ta nzian nina de. Khaklang tuang makna, khatni gu sw ga sw tuang makna aniu nzian nina de twna tiilou e. Zauc khu zauc ru nuh mak ge, tiki Ravguangc ramzian thu meic guayna khang e twmei tei sei tuang palou reymei khou tei kinglou kan the. Palou kaneimei khou tini aniu kinglou kan e. Saint John rui hymei tuang gaychamv 4, reymei tuang tadin khou tei aniu palou kan the. Thow kummei ruina Ravguangc ta nzian mak ge thei, kaniw khou hei Ravguangc tuang panty de mak ge. Tabui sw tiki nzianmei hei Ravguangc khou rui de. Thow kummei, nzian thay makmei kaguay tei Ravguangc khou bam mak ge. Heikummei zaeng khou ruina aniu ni Ravguangc ta nzian bam khou, simei gay makmei guay ta karaengna, nuanc guay ta karaengna, Ravguangc tuang ramzian khou tei aniu bam khou, aniu khat khat ta nzian bam khou, tabui sw tiki nzianmei hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Kalingmei ramzian twmei hei aniu lung khou makmei tabui zaeng khou rui cho? Nzianmei mak tipui zaeng khou rui. Aniu kaina aniu chaibung nunc khatni aniu rui howmei kaguay ta aniu lung khou rui nzian makpui zaeng khou rui, khatni kaniw tei hei aniu lung khou, kau khou swmlou kum, jail kai khou lou kumna, kaniw guay tei hei aniu rui nuh maklou the. Kaganv kaganv khou aniu guay ruina kaniw guay ta rayna swluailou the. Aniu lungning khou nzianmei makpui zaeng khou rui kaniw guay tei hei swluailou the. Kummei zaeng khou rui nzianmei tei kaguayna khou ntang a mak khe. Kaikhwang khou, kailuang khou, kaigay kainingmei khou, nzianmei tei Khristian lun tuang ramzian, Ravguangc tuang ramzian tei lungc pang a mak khe. Aniu mi hei kakhan khang nai e. Tabui zaeng khou rui cho? Aniu tuang ramzian aniu nac nunc khou, samaipui nunc khou, ngam mak thuy makmei khou, nkhu ru nunc nac nunc khou, lungcsi liangmei khou, aniu tuang ramzian hei Ravguangc ramzian khou tei nzianlou bam de. Kakhan zauc khou, Ravguangc tuang ramzian, takmei tuang ramzian khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khou nchamlou kumna, khat khat ta nzian bam khou, aniu ta phay suiloumei tei sini nzian bam khou, ganv patloumei nunc ta nzianlou khou, aniu ta guatloumei nunc ta sini nzian bam khou, nzianmei rui bau bammei pum ta duan ngam puni. Nzianmei rui kalung ngam makna, nritmei tau kum, luang dum daihmei kumna, lung tanna bammei lung tei hei kalai ngam puni. Nzianmei rui mak bammei kaikhunc khou tei Khrista ruina nzianmei tii padiklou diu. Nang rui kat patloumei tuang ramzian, khaengloumei tuang ramzian tei meic nunc rui nang khang swan tiilou mak sini, Kaipouc Ravguangc ruina swan tiilou bam e twmei tei muh rui khou, kazamh karamzian khou tei aniu bam ti thei, aniu ni kaganv kathuicna nzianmei tei aniu lasa khou, aniu lasuan khou, aniu taanv khou taanv pat ngam puni. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian gayna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.